сизге, гьюрметли къумукълар! Бугюнгю берилишибизни башлама сюе эдим Магьаммат Атабаевни сёзлери булан. Халкъыбызгъа, элибизге юрек салып, шону бил. Адам болмакъ учун бизге тарыкъ азиз ана тил. Шу шюрюбюзге гёре мен бугюнгю дарсыбызны багъышлайман халкъ деген сёзге. Бу сёзню язылышына къарагъанда, кёбюсю гезиклерде адамлар биринчи гьарпында хата эте. Шулай язып къоя шу сёзню кёбюсю гезиклерде. Бу тюз тюгюл язылышы муну. Шу ерине биз муну бираз агьамият берме тарыкъбыз. Шону учун да шу сёзню язылышын биз эсибизде сакълама герекбиз. Халкъ адам яшавунда гёрмекли ерни тута. Къайсыбызны да яшавубуз халкъгъа таъсирли. Биз оьзюбюзню халкъыбыз булан оьктем болма герекбиз. Ону абурлап, сыйлап билме герекбиз. Гьали буса биз халкъ деген сёзню грамматика янындан чечмеге къарайыкъ. Теклик санавдан бетлеге гёре тюрлендиргенде, биринчи бетде мени халкъым, экинчи бетде сени халкъынг, уьчюнчю бетде ону халкъы. Кёплюк санавда буса бизин халкъыбыз биринчи бетде, экинчи бетде сизин халкъыгъыз, уьчюнчю бетде буса оланы халкъы. Кёплюк санавда сама айтгъанда, халкъ деген сёзню лар деген сёз тюрлендиреген къошумча къошулуп, халкълар деп айтылына. Гелишлеге гёре тюрлендиргенде, баш гелишде халкъ деп айтыла, еслик гелишде халкъны деп айтыла, багъым гелишде халкъгъа деп айтыла, тюшюм гелишде халкъны, ер гелишде халкъда, чыгъым гелишде халкъда. Берилишибизни халкъ деген сёзге багъышлагъангъа гёре, халкъ деген сёз булан шулай айтыв алгъанбыз: «Ата баласы болма, халкъ баласы бол». Шу айтыв булан биз халкъ деген сёзню дагъы да, маънасын дагъы да теренлешдирмеге, толумлашдырмагъа болабыз. Адам янгыз оьзюню агьлюсюн, ата-анасын абурлагъандан къайры, халкъын аздырмай, халкъына хыянатчы болмай, халкъын абурлап, сыйлап билмеге герек. Бары гючюн салып, халкъын абурлап, сыйлап, бары гючюн салып, оьзюню халкъын гётермек учун чалышма герек. Уьчюнчю тапшырывгъа «Къумукъланы инжиси» деген атын айырдым мен. Инжи деген сёзню маънасы жемчуг. Инжили деген сёзню маънасы буса жемчужная. Башгъа тиллердеги къалиби бу сёзню Анжела болажакъ. Инжи деген сёзден дагъы да башгъа атлар да этилинген: Инжи къыз, Инжи ханым. Бизин таш шагьарыбыз Магьачкъалагъа алдынгъы заманларда Анжи деп де къоя болгъан. Бу Анжи деген сёз де инжи деген сёзден этилинген. Инжи, биз билеген кюйде, жемчуг. Жемчужный город деген маънада болгъан о. Шуну булан, гьюрметли къаравчулар, бугюнгю берилишибизни битдирейик. Гьар ким оьзюгюзге бир аз сама пайда алгъандыр деп умут этемен. Сав болугъуз, аявлу къумукъ халкъым.